Facebook. Wakati unu ngaridjihundrao o habibi harusi Aminata Tufaili Adjilani. Na hwenda hamonisani le pvao ikao ngulipvesho we mdrumahe Ibrahima Isa wa Habudu, Ibrahima Isa Habudu, alias Ninga. Ili djari moniseni mbapvi he namna ikao lele pvao la bwana harusi lahusu la mstahiki yapveshiwa lo usiku wa leo, djumwa, wafiki utarehi Wafiki utarehi 7 wa mwezi wa août, mwaha 2023. Ili ka emfomontsi ya maudu ye twarabu yahe ngedjo na utsarushiwa ne ngome ya Fumbuni. Yapvo ika wadjibu usiku wa leo, ohanduza bibi harusi, wende na uprépare le pvao lalingana na bwana harusi ili wapveshe lo, hauka linu ngalendao oha bwana harusi, lunde le pvao ikao ngudjo pvaya leo djumwa yahe le djaliko, nana maudu mfomontsi yahe twarabu, nana le pvao la undja dahoni hahe, ngarionao ngatiwao, msufiyani haka ngamwonao, he namna ikao ze ndrongoo ndeza zalingana ne le daho lo handuza bibi harusi Aminata Tufaili Adjilani. Hasitwamini. Yusufu, Yusufu Mwinyi zenda zina mashawiri. Fatima Umuri yena Yusufu Shiti wenyi upwari. Salim Madina Abderemani Bakar Nomani Sao Batuli Umuri yena Jean Saidi wasifalia. Batuli Umuri yena Jean Saidi wajojonesa. Apesa ujebo wangolia. Angala kasukora. Amina Tabako kaja umaze. Auzune juzo chema. Ibrahim Bwana Isa hakujuye hamtamani. Awana rabu wenyi shime shido harusini. Wajomba wazire ya salamu wo za lazimu. Ya salimu wazo kirimu wo imuhimu. Saidi Salimu ye wana fasi zo zijulwao. Yusufu Midilachi ye wajahi wo zihishimu. Saidi Hasani Saidi Hashimu mjomba wa mwezi lengwa. Fungu ni ngomeri mjuwa ho esa mila nasi. Afungu ni ngomeri mjuwa ho esa mila nasi. Apesa ujebo wangolia. Angala kasukora. Amina Tabako kaja umaze. Auzule juzu chema. Ibrahim Bwana Isa hakujuye hamtamani. Awana dhahabu wenyi shime shido harusini. Mwinyi utukufu wa marengweni mjamalifu. Salimu Isa na Maria matabibu wema wosifu. Ali Yusufu na Kala waja hauzi swarifu. Bwana Heri na Halima msabuju kwa jahalifu. Madalina Koko binti wanu wema shaturufu. Hamada Umuri ne wahahe Musu na wema wotufu. Yusufa Madina Maulida Isa wasijaribu. Apesa ujebo wangolia. Angala kasukora. Amina Tabako kaja umaze. Auzune juzu chema. Ibrahim Bwana Isa hakujuye hamtamani. Awana dhahabu wenyi shime shido harusini. Wara wazindji zendza baraka e karibode. Wananyu wema woja kibarundu usade. Na ila tiba konge na furaha ngushe sobora. Leo inu nge djansi huya idi no hamba ndami. Hairi yembe kone mwema mtoke Jose mdjisa tengweni. Kwamba na mdo thamani eza hunu dahoni. Amina Tabako na Ibrahima wadja ndro mdjini. Apesa ujebo wangolia. Angala kasukora. Amina Tabako kaja umaze. Auzune juzu chema. Ibrahim Bwana Isa hakujuye hamtamani. Awana dhahabu wenyi shime shido harusini. Oido mdjisa na udjibiza wa sheo shamila. Zari adhimu wa mahaba mema ya Hasani mana. Wahimi haundro na utarufu ho msasani. Habari adhimu nyandzo zo sifu za Mahamudu. Marikoni na Madi mzungu wadja ndro ho zihishimu. Kadiri adhimu na Baduria wasifadhili. Akuluthumi na Chango wasirandia na ujibiwa. Apesa ujebo wangolia. Angala kasukora. Amina Tabako kaja umaze. Watukufu, wanadhifu, washe na waume. Mwahaja pvanu mshuhudiye ze ndjema razandisa. Hata Mwenyezi Mungu yadjaaliya leo yari hantsi na mowa nunu, pvatso zariziya. Sha rilo pvanu hasontsi piya. Haushuhudiya ze ndjema za leo. Na ndo ukana rihisa rindji harumwa ye viraje ya mwiso yahe shuhuli kwezi watukufu. Nde ilahe le bombeo laho wadzadze. Ngodjo pvaye djoho, ne dagle, ne kemba, eka Mngu apvendze. Zidja, ye dua yaombelewa Ibrahima Isa. Ibrahima Isa ninga yadjao dahoni, la Nyamwangu. Rahundra ye mavuna ya ndola bo watukufu. Hauka rihundru wana. Yo ndo handa. Wo ndo mdjio baraka ya ndola, eka mndru wahundru wana kwezi watukufu. Ibrahima hadjo djwamba kana atsizaya, yenga mtsauhindri tsena. Sha Ibrahima, yena uvu, yena haya. Hamba ngwandzo yakeke mabani hahe mazuki wahe haisa hala ya bangweni. Apvo nge wazihadisi ndani, na mdrumshe na mdrumme. Wala yapvo bandani, wapara wadjomba, no wanaume wa daho. Wamba ukana haya wakati udja wa uramboni bangweni. Zirelwa ngasina maha pvanu leo wadja, wakazele kaya, harumwa inyungu rakaza ndziyo kwezi watukufu. Kwezi watukufu. Rila harumwa daho djikubwa, lidjulihanao kwezi. Lidjulihanao hasibabu ndo wanaziwana walo pvanu no wadjomba hawo, ko yadjwamba ye makati yapvira. Hauka hundru handuza djila na bunu. Na mistwaha bunu. Wa bunu sukani. Ho dahoni hunu. Hunu huna wendji. Sha karitswenda hule ngaridjo hudja wo usiku yahe mfumbili, ya hudja rihundruo wafanye zitrendwa zahawo wakauzifanya ili wado vumbulwa kwezi watukufu. Kwezi watukufu. Uhanduza Ubeid. Uhanduza Said Mmadi wa Mada Sheikh. Wadja warengwa ye makamu yahawo, no watsuhufa, Mhudini wa Midiladji, Mngu namrehemu. Na Papa Midiladji, Mngu namrehemu. Wanungwa apvo, na Tufaili wa Djilani, yazalwa idahadju, yarengwa ni mbabahe, yadja yalola ohandu huze. Yadja yazaya ye mbeu inu rilawo pvanu hapvasa inu yaritsongesa rilo pvanu leo kwezi. Hauka hadja halola ohandu za mbabahe. Hazaya, wanaume na wanawashe. Hata rine mavuna. Hauka mwana muhu, mwana mshe hafanywa ezahe. Siti, ngudjo djandro yatimize mba ubu yahe. Muhamadi Tsoyi juzi hadja rili rinu. Ndasi na ze Ngazidja zo mfukare. Tsoyi, mwana Amina ta hadja leo hadja baraka kadja paro kana shonga. Afanye zahe, ngufanye zahe na Ibrahima wadjo wafanye ne zahawo tsena, ika Mngu apvendze zaho wana. Kwezi, Mhudini Midiladji, Papa Midiladji, wadja ye mtukufu, mnadhwifu, Bakara wa Abdallah Bwana. Hadja apvo harumwa e Ngazidja, harumwa e masiwa. Wandru wao leo, le kazi ngilona, Yahaya Salimu, na Usufa Salimu, watsanganyiha no wana wa mistwaha bunu, mlaili wa mistwahi. Ne yatsuhufa yatsuola. Adhimu wa mustwahi yadjo handuza mbabahe yadja zaye mbeu rilo liyo tsena mlo pvanu. Rilao rinu hao kwezi watukufu. Apvo nge kwezi. Rinikwa le pvao la baraka na khairi, rinikwa wo ununu. Rinikwa ze baraka zo mfukare. Ridje odahoni ha Djambani, Mrundani. Ohanduza wadjo udhukurulwa pvanu, karitswamba ndrongoo. Sha ye ulo pvanu Salimu Isa. Na Mhadji Ninga, bwana Heri Ninga. Ne mwana sha fuma baba rila mtadahoni juzi. Ngwao pvanu, waisa warendeha wandru wa Bangwe, ngwao waurenga ze izamu, wahime wapveshe turu hama nde linu kwezi. Apvo nge kwezi mazime djo dahoni hunu. Randzi Hasani Ali, yalole mwana adhimu, Zaharia Mhuu. Randzi kapiteni wahe ekipu ya Étoile du Sud, entraîneur wahe ekipu ya Étoile du Sud, lekuta, ilo nde zina mdjo ulirambuwa kwezi. Randzi ye mtukufu, yalola ye mwana wa Said Hassan wa Said Hashimu, Mihidhwari, nge pvanu bo watukufu. Randzi Nurali, yalola ye mwana Muhudini Midiladji, nge pvanu wadjau. Randzi José, yalola mwana wa Tufaili ya mzaya ho dahoni hunu, nge pvanu, mwana Khairia. Randzi Ahmed Issa Shinwa, nge pvanu, ngushuhudiyo shuhuli inu, wo ndo waihimilia, waibaharilia. Randzi ye mwanashe wangu Said Shakira, pvo harumwa le daho la Nyabudaya zindru ziliyo, ngwao pvanu, wahimilie shuhuli inu. Wadungana no wadjomba hawo, riwambia. Ne mwana yalola ye mwana hangu, Hamada wa Said Amana bin Swalihi, yalola ye mwana wa zuki wangu Bakari wa Mmada Mwinyi. Bakari wa Mmada Mwinyi ulo mbaba ho dahoni hunu. Hauka hadja hazaya haloza. Nane mwana Said Hasani wa Said Hashimu. Hashimu yalole mwana Bakara Mmada Mwinyi ho dahoni hunu. Ngwao pvanu. Watsanganyiha no Watsunyama. Watsanganyiha no Wankobe Nkuhuru. Said Salimu na Yahaya Salimu. Wandru wadjomba walo pvanu kwezi. Yapvo watsanganyiha hindri, watsanganyiha nando. Ne mbaba ulo pvanu. Yafanye zahe. Mwana mhuu wa Adhimu Mistwahi. Wo Kaderi wa Mistwahi. Yalola ho mdjidindi yazaya. Hadja, hatsanganyiha ndayi na koloneli. No wana wa Bakara Abdala. Randzi Naseri, randzi Salahu, randzi Ibrahima, wahimilia na koloneli wa Bakara Abdala, na koloneli wa Adhimu, wahimilia shuhuli nne mavandrilahe waho, watsanganyiha, ili wawe wangene nyama inu, ene nyama inu ndo mhono wa Zahari ya Adhimu, ya pvamba ene nyama inu, ene nyama maula, ya ene mdrumme wahe no wananya, na abaria, no wasaya. Watsanganyiha pvanu, wariniha ine nyama inu ridjeniyo dahoni hunu, idje ivalwa harumwa unu unu eka Mngu apvendze. Ngedjo uvalwa harumwa unu unu. Ivaziwa wana tsena eka Mngu apvendze. Isodo rwalwa ye hidja ho dahoni hunu, pvaho dahoni hunu worwawa, wopve hahundrwa dji tsena eka Mngu apvendze. Apvo ngerika hipvesheya. Wallahi wangu ulo dahoni hunu wambwa Azali, yalola mwana Miriamu. Ika upveshewa papa mbaye wa Mbambore, ha ulo mbaba, ulo mbaye ho dahoni hunu. Yadjiangariye, wadjomba wale ho dahoni hunu, wadjo dhukurulwa pvanu, kartsuka wale mema haribisao yadja, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا. شكرا لك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Pvanu siku ya leo, kapvatsi zindji zidjo hamba apvo badji pvashu. Hauka woyi mwana mwenye mwangu. Hauka woyi mwana mwenye mwangu, inde nyama ntsingo. Mwana Isa Habudu. Baika wo wandru wo hamba wasawamba. E mwana woyi hazalwa o Hamdundani. Ngapvo Mada Habudu. Wo Mada Habudu nge Ulaya nge Paris, ye mdru wa ndasi. Wo mdru ye aweze habari, salama, eso mdru hali. Ngapvo mbaba, ono na Sikoni, oka Banda Abdurahmani. Hagena monge pvanu. Ye udjo kamba Isa Habudu hasiwa. Shopvo yakamanga pvo bashu, ye tsodjana na kiloti, waka uvaya. Bayo baho wana, leo mda udje maele, amba kana mdjo warantsi. Mada karibangu ya nzaya, ako baharini ba Isa Habudu haka Ulaya. Baye mdjomba hawo, ako Djifani. Hakane, pvanu eze, wahamba, wamba. Shukana na tsodja, pvanu baba, azira mpaka. E pvanu da unu kapvatsi mdru ka urongo udjibu. Risa ripvaya. Ngasi wandru wa ukaya riko kalimani. Shopvo za ridja. E mwana woyi hane ntsila nadhiri bo Said Salimu wandzani wangu. Ukana pa ukaya tsundjuka, eka tsisa tsulola, bayi ngodjo ndrongoleya. Pvangu ntso kadja Said Salimu bwarwa pvanu. Hende misiyo. Handa ombe Ibrahima, hamba nari hadisi. Hamba mtsawu nisome madjilisi. Pva Ibrahima hamba ashe, pvanu twarabu wangu pvitsi ipvi mapesa mendji. Pvapva ndzo ndeme twarabu. Hapara shimedji wahe papa. Hamwamba ka, hamba ngami tayari. Ngapvo shamba Saidi. Wandru aba balo dahoni hunu. Ngapvo Usfa Sanda. Ngapvo usashizi. Bwekele daho ngilo na djoho ndraru. Fadhali kaba pvalo tegila. Ayo, le tsi daho pungufu. Hadji Mmadi. Nge pvanu. Nge mdjomba wa handa tengweni. Na hata kula. Pvanu nge dahoni hunu. Bo kula nge hazalwa Sudulu. Sho, onya mangundu, amrendza bo Said Salimu. Eni djazo ipashia, eke ya paro fuba. Allahu Akbar. Ni mlezi. Rero mwana, ulo mfaume wa hentsi. Yazalwa dahoni Mtsangani, na dje pvanu bo badu surete. Kadjala magabure, hali kadjalila djafi. Bo, baza, mtso, bo pvanu rero dahoni Mtsangani. Na womna mfaume ufomini. Kima pvanu. Bo waka udjana wa mdji unu. Wao, so, wa lapitali iyo, yo ya hanyu. Ngapvo msi, we mazari fado pvanu. Yo yaho, ba ino boha. Weka uka watsi mdru dahu na beke mdru mdjeno mdahu. Hawe ya dja dahu. Udjo andru za Salimu Isa, sho ye bubu. Sho ye mdru mdzima he Ngazidja. Heni mdru katsoha madji wa dawa la buzi. Siri lirumbe. Rende tato. Risha ile mdru akauhoka. Baina bweza ridja. Karidjalo arende mbwani renda simenga dawa. Sho rihimi. Rimila Fumbuni, wandru wa Fumbuni, sa wanu. Wandru wanu walo pvanu pia. Ngwana djomba wararu walo na tegila. Hawane. Na ika batsi mdru djo hunyesa. Bo, rongesha yindu shidje, bo pvanu, usiku sa uhisa. Ukalwa. Uvaradhi, kosule mwana itswa na bahari. Uvaradhi mwana itswa na wahapa. Risali de presse, ramba. Ekarwa yanti katiba baraka, seyinu kwesi. Ralisimu ngomine. Esi mungu bende sabu maji madabudu. Nakosi gelegele, baba kapenda. Bosta, tuwe Fatiha. Tuwe Fatiha. Al-Fatiha. Kabisa mapicha, levao na Isa Ali Asiminga, lende na urehwa no wandzandza hena na wababa he, notabilité mbali na mbali. Wakati unu wavyo na futa mbapvi kabisa mapicha ya hatru, asi hatru wonana. Ndjema nguvu, ohandza he Rabbal Alamin. Nari mtsaoni haina samaha. Nari mtsaoni haina samaha ikao, kabla shara mnikane mapicha mbali na mbali. Hususwan ndo wakati owana wakaonda harumwa omfuso karamu. Haukaya rikao bangwane rikaulinda ekaramu itolwa rangu, sha zende haonda na haraka, karidja shinda ramnikane mapicha, nasi ngaritsaho ze samaha zahatru, nasi ngaridjo onana harumwa ndjema ndrovu handza he Rabbal Alamina, ngamrengo ye djumwa ya khairi inu, no usiku wa baraka unu, bushuriye mudiru jimla wahe Ngome Fumbuni Media, Ahmada Abdou Sidi, pvwadzima ne mdrumshe wahe Lidera Abbas, mwabushuriye masihu mema ya khairi, unono wa afya, umri mle maesha male.